Bharat Mata ki! Bharat Mata ki! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! BJP! Zindabad! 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 Bharatiya Janata Party zindabad! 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 BJP party samni party khabai kubai lamsogo! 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 Ang agi Tipra Mothani district vice president, tai election agent tongmani ta. Tipra Mothani. Hingke tabuk ang o bortoman tabuk phaikha tini, tini o ang BJP o ani logi o 54 poribar. Tai voter wngkha 206. 54 poribar, 206 voter tubuinai ang oro tini BJP o join khlai paikha. Abo chwng to khnao je bukhuk bai bukhuk bai thansa hwnwi. Actually, practical o to kunu thansa ang nukliya. Ang bo puila first time Tipra Motha o ekdom ha dophano hamjagwi phaimani no. Kintu oro phai nukphaikha, oro kunu ha dopha kwrwi. Oro bohok dopha se ha dopha kwrwi. Abo bagwi belai kheno dukhu nangwi tini hai sal jora o ang oro baddo wngkha ani logo tubuinai oro BJP o join khlainani. Nini logi khorok bwswk phaikha? Ang oro tabuk 206 voter. 56 family. 56 family. 206, 206 voters. Agi nwng je Tipra Motha o tongmani, bo bahai samung rok nukmani tini BJP o bana rok phai nangkha. Ao, belai, belai, belai nangmani proshno. Norok khna khna, asole घर में ही अगर प्यारा दुश्मन हो, तो दुश्मन की कोई ज़रूरत नहीं होता। Bujikha, hingkhe tabuk nukha je chwng oro dol kaisa bulai laikha. Tok laikha, bulai kha. Ang kaisa press meet ni bisingo ang sakha je, mone ekta susto mimangsa khlai di. Ereng ereng majra rinai, borokno hoiran ta khlai di. Chini MDC, MLA rokno ang sakha je, nong bisingtwi mone ekta susto mimangsa khlai rwna thung. Kintu abo press meet khlaimani 2 mas kai thangkha. Aboni pore ekhono kunu solution kwrwi. Tini din dahare khule am बीच चौराहे पर एक ही संगठन लोग एक दूसरे को मारते हैं, इसका कोई इंसाफ नहीं मिलता। दुख होता है हमें इस बात का। Tamo pod rok tongmani agi nwng Tipra Motha o? Ang Tipra Mothani district vice president, tai election agent tongmani. 19 Soilani simi da na 17 gula digi? 17, sorry. Ang Cholilam AC ni, Cholilam Bidhan Sabha kendro ni ta. Sabo sabo nono phai na tini lamsok ta? Ano lamsokha chini oroni, specially Mondol president, tei chini district ni chini Kanraj Babu, chini BAC chairman Jakluk, tai chini general secretary Devi Debbarma. BJP phaimani yakulo tamo tamo hamkrai rok bagwi samung khlainai ni tamo? Aw, kha muchung khe, bwkha muchung khe, jekunu party thangwi no chini dophano borokno chubai mano. सिर्फ जज़्बा होना चाहिए। कुछ कर गुज़रने का, अपने समुदाय के लिए कुछ करने का अगर दिल में चाहत हो, तो भी काम, कोई भी काम मुश्किल नहीं होता। शुक्रिया। Joining mani baksa khe Tipra Motha o kaham khe no samung tangmani. Tamni bagwi abono yakarwi norok tini o jaga o phainai. Agi samung khaimani abo dophani bagwino samung khaio. Tabukbo dophani bagwi samung khainani bagwino abo hai khe kaham khe Bharatiya Janata Party o join khaio. Koijon rok phaikha tabuk je leader rok, leader rok je leader main main rok? Oro prai no tongo je district ni leader tai block ni leader. Bung rok tamo bung ni? Jemon district ni leader Biswajit Debbarma, block secretary Bishnu Debbarma, hwnkhe Pradip Debbarma, hwnkhe YTF vice president, hwnkhe tai nini tamnai district ni cashier Porimol Debbarma, borok tini oro Bharatiya Janata Party o join khaikha. Sir, tai swngna je Tipra Mothani simi Greater Tipraland, Greater Tipraland no naharwi swkang tongo, hwnkhe o jaga joining khlaima khlaikha, bo tamo kok no twi hinwi sakha? Na. Greater Tipraland Tiprasani hamkraini bagwi tini je Bharatiya Janata Party o join khaimani bo Tiprasani kahamni bagwi, aboni bagwi o jaga kunu bul bujabui kwrwi, kisudin pore norokbo nuknai je Tipra Motha jeta tamnai BJP bai alliance wngwi sorkar gothon khlaikha, Tripura ni Tiprasa rokni bagwi kaham samung khlai lainai, obono agami dino norok jotono nuknai. Hambai. 56 family-র 206 ভোটার ত্রিপুরা মথা ছেড়ে এখানে জয়েনিং করেছেন ভারতীয় জনতা পার্টিতে। হঠাৎ করে মথা দল ছেড়ে বিজেপি দল যোগদানের অর্থ কি? কি কারণে আছে আপনার? হঠাৎ করে নয়, হঠাৎ করে নয়। চিন্তা ভাবনা করেই, সব কিছু বিচার বিবেচনা করেই আজকে ত্রিপুরা মথা ছেড়ে ভারতীয় জনতা পার্টিতে জয়েনিং করেছি। আমি তো আগেই জয়েনিং করেছি। আজকে আমাদের সিপাহীজলা ডিস্ট্রিক্টের ভাইস প্রেসিডেন্ট বিশ্বজিৎ বাবু আছেন এবং পরিমল বাবু এবং আরও অনেকে আছে যে ব্লকের নেতৃত্ব এবং ডিস্ট্রিক্টের নেতৃত্ব, তাদের নেতৃত্বেই আজকে জয়েনিং প্রোগ্রাম হয়েছে। ধন্যবাদ। Belai hambai joto media fraternity ni takhuk tei bukhuk songno, jara tini o joining o lamsongnan joining o coverage khaina bagwi phainai. Chwng tini Bharatiya Janata Party 56 family Tipra Mothani yakarwi phaikha, chwng borno lamsokkha. Karon chwng je somoi borok bai correspondence khai tongphuru borok chwngno bongni bwkhani je grievance samani hinkhe hai Tipra Motha kaisa ancholik dol, bini kaisa limited approach, borok jatini mungwi kolom kaisa rajnitik thwngnai dol, borokni je statement, aboni bagwi BJP hai kaisa political party, sabke saath, sabka vikas, sabka vishwas, sabka prayas, Modi ji ni je kaham naharmung, tei haste sorkarni je kaham naharmung, je jonojatirok bagwi, jonojati elakao je development choli tongmani, a naharmungno nugwi tini borok BJP ni logi thansa wngkha, amswkno hambai. Bharatiya Janata Party o chwng oro pod ni bagwi phaiya. BJP kaisa no political party, chwng oro chwng jotono karjokorta, chini Chief Minister bo karjokorta, chini Prime Minister bo karjokorta, karjokorta ni madhyome no chwng neta chongjago. Chini party kaisa party, chwng seniority base cholio, tarpore chini party ni kaisa ideology tongo, chini ideological political party, chwng oro pod ni bagwi phaiya, chairman bagwi phaiya, minister ni bagwi phaiya, chwng chini oro khlaithai ni bagwi se phaio. Hambai. Chorilam ni wngwi nai bwskangni salogo tamo bwtwi samung bwtang rok? Chorilam bagwi ya, Tripura rajyo hosto 60 ta constituency o no samung choli tongo, bwskango chini by election tongo Donpuro, miya o haste ni joto leaders rok, state ni leader rok Donpuro samung khaikha, booth wise o samung khaikha, agami dino by election poribo chini ADC by election tongo, aboni pore Lok Sabha election tongo, kajei duita seat chwng Modi ji no gift rinai this tewaisa taklai. Norok jotono sio, chini MP, duita MP tongo, Purbo ason nobo tongo, Pochim asono tongo, Purbo ason tei Pochim asono chwng kwbangma vote twi nai jiti riwi Modi ji no duita MP seat rina, abo chini karjokorta rokni kaisa thinangni tei bwskangni chini kormosuchi.